sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. We sing. There is a sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. There is a sweet anointing, anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. He is here. He is here. He is here to break the yoke and lift the heavy burden. He is here. He is here. He is here to heal the hopeless heart and bless the broken. He is here. Hallelujah. Praise your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise your name, Lord. Glory, hallelujah. Thank you for your presence. You are here with us, Lord. Mau ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie pea mo e lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Thank you, Jesus. Kapau ʻoku fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa, ʻio ko e moʻoni te u ʻi ai ke tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Fakafetaʻi ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻoku ke ʻi heni ki he fakafetaʻia ʻa ho kakai, Sīsū. Ke maʻu ʻa e fakafetaʻi ʻa ho kakai. Fakafetaʻi ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻoku ke haʻu pea mo e fakaafe kiate kimautolu ke mau haʻu pea ʻoatu ʻemau kavenga mafasia ki he ʻAfiona. Ke mau ʻoatu kiate koe ʻemau ngaahi kavenga mafasia he ʻoku ke tokanga mai kiate kimautolu. Hallelujah, hallelujah, Lord. ʻOku ʻikai te ke finangalo ke mau mafasia ʻi hono fakatakai holo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuku hifo ʻemau moʻui, ʻOtua. Ke fiemaʻu pē ke ke haʻu ʻo toʻo atu ia pea meiate kimautolu. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakaafe pea mo e faingamālie ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kiate koe Sīsū. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻofa ia ʻe tatau pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki hoʻo fānau. Ko ia ʻoku mau haʻu pē ʻOtua ki he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ongoʻi e tauʻatāina ʻi heʻemau moʻui ke mau hū mo mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū. ʻA e ngaahi ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻa e ngaahi ngāue lelei ʻa e ʻAfiona kuo ke fai kiate kimautolu. Ke fakafetaʻi pē homau loto kiate koe pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu, ʻEiki, te mau fakafetaʻi kiate koe Sīsū. He ʻoku hounga kiate kimautolu ʻa e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona kuo ke fai kiate kimautolu. Hallelujah, hallelujah, Lord. We praise your name, Lord. Mau fiefia ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke mau fakafetaʻi ai kiate koe, ʻEiki. Lolotonga ʻemau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui, ke mau fakafetaʻi pē kiate koe Sīsū. Hallelujah, hallelujah, Lord. Ko e ʻaho pē eni kiate kimautolu ke mau fakafetaʻi kiate koe lolotonga ʻemau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Pea ko e tāpuaki ia kiate kimautolu. Tāpuekina mai ʻEiki ho kakai ʻi he ʻaho ko eni. Ke mau fakaʻatā ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, mau fakamālō koeʻuhi ko e faifekau ʻamanaki ke ne tutuʻi e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke kei hokohoko pē hoʻo ngāue ʻi hoʻo founga ʻe ʻOtua. Ka mau fakaʻatā kiate koe ke fai ai hono ngaohi ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. Ke mau hoko ko e kakai ʻoku poto ke mau tali ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, pea ke ʻi ai ha fua ʻi heʻemau moʻui. Ko e fua ʻoku lahi, pea ko e fua ia ʻoku ʻaonga ʻe ʻOtua, pea ko e fua ia ʻoku tolonga. Fakafetaʻi atu Sīsū kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ke kei tataki pē ho Laumālie ʻi he ngāue kotoa pē te mau fai ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi pē ke mau ʻoatu ʻa e kolōlia pea mo e nāunau, ke fakateunga ʻaki pē ho huafa Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Kole pē ke tau hiva mai ha kiʻi hiva ʻe taha, kātaki pē ka mou meʻa atu ʻo lululu fakafeʻiloaki ki he tokotaha kotoa pē ʻi Saione ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina kinautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen. Praise the Lord. Now this time we're gonna bring our tithe and our offering. Ko e vahe hongofulu pea mo e meʻaʻofa ki he ʻOtua. Hallelujah, praise the Lord. Ko ʻetau haʻu ko ia ʻoku tau faitotonu ke ʻave ʻetau vahe hongofulu mo ʻetau meʻaʻofa ki he ʻOtua. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau lotu. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e taimi mau maʻu ke mau foaki, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Lotu kiate koe, tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē naʻe faitotonu ʻo ʻomai e vahe hongofulu. Pea mo kinautolu ʻOtua naʻa nau foaki fiefia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou lotu kiate koe, fakafetaulaki ki heʻenau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau toe ʻoatu e pasipasi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e hū mo e fakafetaʻi ʻi he houa ko eni, ʻoku taau pē ia ke maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fiefia ke talitali lelei e tokotaha kotoa pē ʻi Saione ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou tui pē naʻa mou maʻu ha uike fonu ʻi he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, he uike kuo tau situʻa ki ai. ʻAmanaki lelei atu ke ha toe tāpuaki ʻe toe makehe mo toe lahi ange ʻi he uike ko eni ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiefia foki ke vakai atu mou lava mai ki Saione ʻi he efiafi ni. ʻOku mou fofonga fiefia, fofonga malimali, koeʻuhi pē ko e ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau toe maʻu e faingamālie mo e faifekau ko eni, Faifekau Toutai, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu, ko ia te ne tuʻutuʻu e folofola mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻikai foki ko ha sola eni kiate kitautolu, ka ko e taha pē eni ʻo e kau ngāue ko ia ʻa e ʻEiki, he kau faifekau kuo ui ʻe he ʻOtua, ʻOku ʻi ʻAmelika ia, ka ʻoku ʻi heni ia ʻi he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tāpuaki kiate kitautolu ke tau toe fanongo pea meiate ia, mei ha fekau, pea mo ha folofola ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ʻa e ʻOtua ʻoku tonu maʻu pē ia. ʻĒmeni? Ko kitaua pē taimi lahi, mahalo pē ʻoku ʻikai ke tatali ha meʻa ʻoku ʻomai he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻoku fepaki ia mo hota loto. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻafioʻi pē ia e lelei taha. ʻĒmeni? Praise the Lord. Pea ko e tāpuaki ia kiate kitautolu, ka ʻoku ʻi ai ha faifekau ʻoku ʻomai he ʻOtua pea haʻu ʻo ʻomai ha fekau kiate kitautolu. Pea ʻoku totonu leva ke tau fakaʻatā mo fakaongoongo ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ne fai hono akoʻi kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi ange ʻi he hili ko ia e malanga, hangē ko ia naʻe ʻosi ʻoatu pē he ngaahi uike kuo hili, ko ʻetau misiona ʻe toki fakahoko ia he taimi ko ia ʻe ʻosi ai ʻa ʻetau malanga, pea ʻe fai leva ʻa hono tānaki e misiona. Fakatokangaʻi he ʻikai ke, ko e misiona, ko hoʻo meʻaʻofa pea ʻoku ʻikai ke toe claim ʻa e meʻa ko ia, koeʻuhi ke ke toe hiki ʻi ha sila ʻo hangē ko e vahehongofulu, pea ke toe haʻu koe ʻo toe ʻeke mai ke ʻoatu ʻa e hoʻo receipt koeʻuhi ke claim. Ko e meʻaʻofa ko ia ko e misiona ʻoku ʻikai ke toe fai ha meʻa pehē. Ko haʻu pē au ʻi he meʻa, ko e loto tauʻatāina ke foaki koeʻuhi ko ʻetau misiona ia naʻa tau tukupā, ko e Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina ko eni ʻe fai ai ʻetau foaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku ou tui pē ʻoku mou mateuteu ʻi he hili ko ia ʻetau malanga, maʻunga kelesi e malanga, ʻe fakahoko atu leva ʻa e taimi ko ia ʻe tānaki ai ʻa ʻetau misiona. Pehē foki ki he youth, ʻoku fai ai pē ʻenau tunutunu ko ia ʻenau sōsisi, kiʻi tola pē ʻe ua foʻi sōsisi, pea tola ʻe ua e inu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko hoʻomou tokoni, ko e fuʻu tokoni lahi kiate kinautolu. Fakatokangaʻi ange ai pē, ʻoku ʻikai ke fai ha fakamoʻua, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu he youth ia ke pau pē ʻenau sēniti. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haleluia. ʻĒmeni. Praise the Lord. Ko e uike foki ko eni, ʻa ia ka tau hoko atu ki ai, ko e Sāpate hoko mai, ko e Sāpate ia ʻo e ngaahi faʻē. ʻOku ou tui kuo ʻosi mahino pē ʻetau ngaahi fanongonongo naʻe ʻoatu pea mei muʻa ni. ʻOku ou tui ʻoku tau ʻosi maau pē ngaahi kuki, naʻa ke fiemālie pē ke fai e kuki ko ia ʻi he Sāpate ko ia ka hoko mai, ke tau haʻu kotoa pē ʻo maʻu meʻatokoni fakataha. Ko e kole atu, fakatokangaʻi ange ke tau vave mai koeʻuhi ke kamata pē ʻetau lotu worship ʻi he 5, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻetau meʻatokoni te tau maʻu fakataha. Koeʻuhi ko e taimi ko ia ʻetau holo, kuo mou ʻosi meaʻi kotoa pē, ko e 9 kuo tau ʻosi mavahe pea mei he holo ko eni. Ko ia ʻoku kole atu kiate kimoutolu ngaahi faʻē, fakatoʻotoʻo pē kuki, fakatoʻotoʻo pē mo e teuteu, koeʻuhi ke tau haʻu kotoa pē ʻo maʻu mai ʻetau taimi. ʻOsi pē ko ia pea tau maʻu meʻatokoni, pea tau foki atu leva ki ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku fiemaʻu ke mou lotu lahi pē ki he ngaahi faʻē, koeʻuhi nau maʻu ha ʻaho lelei ʻi he Sāpate, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Ko e fakamanatu ai pē ʻetau ako Tohi Tapu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, ʻoku ou tui kuo mou ʻosi ʻiloʻi kotoa pē ngaahi feituʻu ʻoku fai ki ai hoʻomou ako Tohi Tapu ʻi he efiafi Pulelulu, taimi 7 efiafi. Ko ia ʻoku fakalotolahiʻi kimoutolu, mou lava ki he ngaahi ako Tohi Tapu, koeʻuhi ke fakatupulekina ai ʻa hoʻomou moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e fanongonongo pē ia, kapau ʻe toki ʻi ai ha fanongonongo ʻe toki fakahoko atu ia mui ange, ka ko e taimi ko eni ʻikai ke u toe fakalōloa. Te u tuku ange leva ki he tangataʻeiki palesiteni ke ne meʻa mai ʻo hoko atu ʻi he houa ko eni. Praise the Lord. Ko e ke tau pasipasi ki he ʻEiki. Sai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fakamālie ʻoku tau maʻu he ʻaho ko eni, pea pehē ki he faifekau ko eni, ʻa e faifekau toutai, ʻoku ʻikai ke ha sola foki e tokotaha ko eni ʻiate kimoutolu. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e fakamālie ko eni ʻoku ne tuku mai mo kitautolu. Naʻe folau mai ki he kiʻi birthday e mokopuna, kuo ʻosi mokopuna fakatoutai. Naʻa mo pē mo tau te ke mokopuna. Neongo ʻoku ou lahi pē au ia ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē, ko e kulu mai ko ē ki he ʻEiki, ʻa ia ko e Tokonaki, naʻe fai ai, naʻa ku tali ai ka kau ke haʻu mai ʻeku sēniti ke u ʻalu ʻo sio faiva, mo e haʻu ʻa Havili ʻo witness mai kiate au, mo fakaafe mai ke u ʻalu ange ki he lotu he Sāpate. Pea ko e Sāpate ko ia ʻi he malanga fakaʻevangeliō, ko e tangataʻeiki ia ko ē naʻa tauʻatāina he malanga fakaʻevangeliō ʻi he pō Sāpate, ʻa ia naʻa ku foaki ai ʻeku moʻui ki he ʻEiki he taimi naʻe fai ai e fakaului. Pea ʻoku ou fakamālō pē ki he ʻEiki, pea naʻe kamata pē mei ai, ʻa e hanga ʻe Talakai ʻo talamai, ko au mo e tama pē ko e toko ua pē ʻo Toutai ko Tini Tūkala. Talamai ke mau ʻalu ʻo kamata leva mau ʻalu ke mau lotu mo ʻaukai. Mau ʻalu ia ʻo fai mau lotu mo ʻaukai honau ʻuta ʻi Tōmololo, feituʻu atu ko ia ʻalu ki Liahona. Feituʻu ko ē kau Fisi. Mau lotu ʻaukai ʻaho tolu, fuofua taimi ke u ʻaukai ai, ʻoku pehē au te u mate he foʻi ʻaho ko ia. Pea ʻasi ngai ʻemau ʻaukai ʻaho tolu, pea ʻasi ko ia, pea vete ko ia ʻemau ʻaukai. Ko e kape eni ia naʻe taʻo he ʻumu, pea vale foki ʻa Tini he tele kape. Fifisi e kape ia. ʻAsi ngai ʻemau ʻaukai ʻaho tolu mo toe kai kape fifisi. Ko e vete ia ʻaukai. ʻIkai ke ʻi ai ha kiki ia, ko e lū pē mo e loloʻi ʻaki pē niu. Kae kehe ka ko e first experience ia ʻi heʻeku moʻui heʻeku fuofua tali mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai ʻe Talakai ai kiate maua, ʻikai ke ʻi ai ha maʻilo mai taha ha meʻa. Folofola ke mau lotu, mau kole ki he ʻEiki ha meʻaʻofa. Hā e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, hā ʻene ui kiate kimautolu. Lotu ʻa e tama ʻe taha, talamai ʻoku fiemaʻu ia e meʻaʻofa fakaʻevangeliō, ʻe ui e ʻEiki fakaʻevangeliō. Ko au naʻe ʻikai ke u fuʻu loko ʻilo ko e hā e meʻa ke u lotu ki ai, ko e lotu pē ʻEiki ko e hā finangalo pe ko e faifekau pe ko e hā, ha ʻaho. Talamai ʻe Talakai ko e lotu ia ki he maʻu e meʻaʻofa e mana. Mana ke fakamoʻui mahaki. Pea naʻe pehē ai pē ministry ʻa Talakai, ʻa e taimi ko ē lotu ko ē ki he fakamoʻui mahaki mo e lotu he mana, faith, mo e meʻa ko ia. Ka ko e first experience ia ʻeku moʻui he fuofua taimi ko ia. Pea u haʻu au ia ki he lotu. ʻO haʻu au ia ki he lotu, kae pehē atu ʻa Toutai ia he taimi ko ē. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko eni kuo foki mai ʻa Toutai, ʻa ē, naʻe mālohi pē loto ʻa Talakai mo Fine. Kuo toe foki mai ki he ʻEiki. ʻO meʻangāue ki he ʻEiki, pea ko ia he taimi ni, ko e talēkita eni e Sunday School ko ia. Fakakātoa ko ē ʻa USA. ʻI he Assembly of God ko ē ʻa Tonga. Ko ia e talēkita. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ne kei maʻu pē ha ngaahi talanoa. Sunday School naʻe hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa ko ē ko e taʻi Taniela e Tahi Kulokula. Ka ʻoku ou tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e talēkita ko eni ʻoku ne ʻiloʻilo lelei pē Sunday School ʻa e ngaahi talanoa ko ē folofola. Haleluia. Ko ʻetau meʻa ki ʻolunga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Amen. Tau talitali fiefia e faifekau ni. Kole ke tuʻu toe ke haʻu ke na ngāue pē mo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō ki he ʻOtua ko e faingamālie kuo toe maʻu ke tuʻu atu ai ke tau kaungā vahevahe pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea fakamālō foki ki he Palesiteni, ko ia ko e faingamālie tuʻunga ke fakaʻatā moʻoku ke vahevahe ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Fiefia foki ke tau toe feʻiloaki ʻi he ʻofa, he kelesi ʻa e ʻEiki. Fiefia foki ke feʻiloaki pea mo e faifekau ko eni mo. Ko hai ko e hingoa? Ē? Ngaahi naʻa ku fanongo ko e hingoa kehe, ko e hingoa ko Pila, Pila Tautuaha. Pau tango ko a, ka manatuʻi ʻa Pila ko Felise ē. ʻOku ke ʻilo ko e meʻa ko e te ngāue ʻaki e hingoa ko ia. ʻE ke te Katolika. Fakafiefia ʻaupito e feʻiloaki pea mo Pea mo Viliami Tautuʻa, pea ko Noa, pea mo, ʻio, ʻi he taimi fuoloa mau maheni fuoloa taimi ko ē. Pea ko e fakatotonu atu palesiteni, naʻa mau lotu pē mautolu taimi ko ē, kei siʻi, naʻe ʻikai ke u ʻalu. ʻAi fakafiefia tau toe feʻiloaki. ʻI he, ʻEiki. ʻOku ou manatu he taimi ko ē, e faifekau ʻi ʻEua, siʻi mamaʻo atu he siasi. Pea ʻalu atu e tokotaha mei Nukuʻalofa. Ko e tokotaha ko eni ko e kau pē he kau full time ko ē Nukuʻalofa. Pea ʻalu atu e tokotaha ko eni pea ʻoku na ō ki ʻEua, na ō ʻo open air. ʻO na ʻalu atu ko e tokotaha ko eni naʻe kiʻi maʻu he fili pea maʻu he kovi, kiʻi lahilahi ange ʻene nofo pilīsone. Pea ko ʻene ʻatā mai fakamoʻui e ʻEiki pea haʻu ke ngāue. Pea ko e tokotaha ko eni ko ʻene ʻaʻahi atu eni ki ai pea ko ʻena ō eni pea mo e faifekau. Na tokoto mai ki koe ke ʻiloʻi pe ko fē ia. ʻE heni, ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa Haʻatuʻa? Ue, ʻio. Kuo ngalo ia koe. Pea ko e taimi ko ē naʻa na haʻu ai ko ē ʻo fai ko ē open air, ko naua pē mo e ngaahi fuʻu speaker makafa. Pea tuʻu leva e faifekau ʻo ne hanga ʻo introduce e tama ko eni. Ko e tokotaha foki ko eni, ko e tokotaha naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui. ʻIkai ke toe ha kovi kehekehe ne fai. Naʻe nofo pilīsone tau lahi. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo hamusi mai ʻene moʻui, ʻo ne meʻangāueʻaki. Ko ia te ne hanga ʻo ʻomai ʻetau folofola he ʻaho ko eni. Ko ia ai ʻoku hanga ʻo ʻave ki ai ʻa e meʻa. Ko e ʻai ko ē ki he tama. Pehē mai Masia, ʻei, ʻikai ke u malanga au. Ē, te ke ʻalu koe ʻo tala e kovi, naʻa ku sai. Tā ke haʻu malanga. ʻIkai pē te malanga Masia. Pea malanga leva e faifekau, pea ʻosi. Pea na heka mai he paiki. Paiki mai faifekau na. Tokoto mai ko e foki ʻo honua. Pehē mai faifekau na afe mai ki foʻi, afe mai e meʻa ki foʻi vahaʻa pē. Manatuʻi ko e lilifa. Tuʻu ai. Talaange leva faifekau. ʻO nau toe tala atu ke ke malanga. Ka ke toe tala atu ke fakamā. Ko e tā eni ko e ʻa e meʻa naʻa ke haʻu. ʻE toe fakaului foʻou ai pē motuʻa siʻi tūʻulutui ʻo kole fakamolemole. Oh, sorry, Tuto. Pea ko e meʻa fakafiefia, ngaahi manatu melie ki he ako, ka ʻoku tau sio ai ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻene fakamoʻui ʻa kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo remind kiate kitautolu, he have a purpose for us. Amen? Amen. Amen. Tonight I'm gonna speak and share about the mission. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fiemaʻu ke u te vahevahe fekauʻaki ko ē pea mo e misiona. Every business, they have a business for different product. For example, if you have those people, they sell cars, car dealers, that's their business. They sell cars. Kapau ko koe ko e tokotaha pisinisi, ʻoku lahi ʻaupito ʻa e pisinisi kehekehe mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku te ngāueʻaki ko e pisinisi. Hangē ko ia kapau ko e kātila, ko ʻenau meʻa naʻa nau fai ko hono fakatau atu ʻa e ʻū meʻalele mo e kā. And those who go to the sea, go fishing, that's their business. Ko nautolu ko ia ʻoku nau toutai, ko ʻenau pisinisi ia ʻa e toutai ika. And coming to us believers, Kiate kitautolu ko ia kakai tui, our business is people. Ko ʻetau pisinisi pe ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ki he kakai. Because that's God's business, it's about people. ʻA ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua pe ko e pisinisi ʻa e ʻOtua, ko e kakai. So a mission, it is the heart of God. ʻA ia ko e misiona ko e loto ia ʻo e ʻOtua. And we come and he save us and cleanse us from all our sins, and we belong to the church. This mission and purpose is for people. Ko ia ʻoku tau haʻu kiate ia ne fakamoʻui kitautolu, pea ne hanga fakamolemoleʻi ʻetau angahala, ko ʻetau hoko mai ki he siasi, pea ko e pisinisi ia, ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e ngāue ki he moʻui ko ia ʻa e kakai. And when we say mission about the business of God, we have partnership with Him. ʻE tau haʻu ai ʻo maʻu ko e vīsone ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau fengāueʻaki fakataha pea mo ia. He cannot do his work all by himself. He ʻikai te ne fakahoko ia ʻene ngāue ʻiate ia pē. He need you and I as partnership. ʻOku ne fiemaʻu ʻe ia koe pea mo au ke tau ngāue fakataha mo ia. The Bible says that, "What is that house you can build for me?" ʻOku pehē ʻe he folofola, ko e hā ʻa e fale te ke langa moʻoku? It does mean you cannot build a house for me without me. ʻA ia ko hono ʻuhinga he ʻikai te ke langa koe ha fale maʻaku ʻo ʻikai te u kau ai ʻi he langa. I cannot build a house for you by myself. He ʻikai te u fai au ha langa ha fale moʻou ke u fai pē ʻe au. I'm here in heaven, you here on earth, we are partners. Ko au eni ʻoku ou ʻi hēvani au, ko kimoutolu ʻoku mou ʻi māmani, pea ʻoku tau fengāueʻaki fakataha. He say, Matthew 28:19 and 20, "Go therefore to the world and make disciple of all nations." Pehē ʻe Sīsū, Mātiu vahe ko ia hono 28 veesi 19 mo e 20, ʻoku ne pehē, ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. And tonight I'm gonna share a story about Jonah. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fie lave fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia ʻo Siona. In that story, we can see the heart of God. ʻI he talanoa ko eni ʻoku tau sio ai ki he loto ko ia ʻo e ʻOtua. About the people. Fekauʻaki ko ia pea mo e kakai. When Jonah, he was told to go to Nineveh. Ko Siona ʻi he taimi ko ē naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke ʻalu ki Ninive. And we all know the story that he went to the other place. Tau ʻilo kotoa pē talanoa, naʻe hola ʻa Siona ia mei he ʻOtua, mei hono And God prepare a Uber for him to bring him back. Pea teuteu he ʻOtua e ika ko eni, koeʻuhi ke toe fakafoki mai. And when he came back, and God tell him the second time, "Rise and go to Nineveh." Taimi naʻe toe foki mai ʻa Siona ki he ʻOtua, naʻe toe hoko mai ʻa e folofola ʻOtua tuʻo ua ke tuʻu pea ʻalu ki Ninive. And when Jonah came and he preached, and the people of Nineveh, they changed and they saved from the wrath of God he's about to put on them because they hear the word. Pea naʻe hoko atu ʻa Siona ki he kolo ko eni ʻo Ninive, ʻo ne malanga, pea naʻe fakatomala e kakai, pea nau tafoki, pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi kinautolu mo fakamoʻui kinautolu. And after that, Jonah was displeased with God. ʻOsi ko ia, ʻikai ke fiemālie ʻa Siona ki he meʻa ko ē naʻe fakahoko ʻe he ʻOtua. I'm gonna read from Jonah chapter number 4, verse 1 down to some verses there. But it displeased Jonah exceedingly, and he was angry. And he prayed to the Lord and said, "Lord, is not that this what I say when I was yet in my country? That is why I made hasty to flee from Tarshish, for I knew that you are gracious, God, and merciful, slow to anger, and abounding in steadfast love, and relenting from disaster. Therefore now, O Lord, please take my life from me. For it is better for me to die than to live." And the Lord said, "Do you do well to be angry?" Jonah went out of the city and then sat in the east of the city and made a booth for himself there. He sat under it in the shade till he should see what would become of the city. Now the Lord God appointed a plant and made it come up over Jonah, that it might be a shade over his head, to save him from his discomfort. So Jonah was exceedingly glad because of the plant. But when dawn came up the next day, God appointed a worm that attacked the plant so that it withered. When the sun rose, God appointed a scorching east wind, and the sun beat down on the head of Jonah, so that he was faint. And he asked that he might die, and said, "It is better for me to die than to live." But God said to Jonah, "Do you do well to be angry for the plant?" And he said, "Yes, I do well to be angry, angry enough to die." And the Lord said, "You pity the plant for which you did not labor, nor did you make it grow, which came into being in a night and perished in a night. And should not I pity Nineveh, that great city, in which there are more than 1,200,000 persons who do not know their right hand from their left, and also much better?" In this story that we just heard, Ko e talanoa ko eni kuo tau ʻosi fanongo ki ai. When Jonah come and preached to the people of Nineveh, Taimi naʻe haʻu ai ʻa Siona ʻo ne malanga ki he kakai ʻo Ninive. And the people changed, Pea liliu e kakai. And God saved Nineveh. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa Ninive. And Jonah did not happy. He was mad. He was angry. Pea naʻe ʻikai ke fiefia ʻa Siona, naʻe mamahi ʻaupito ʻa Siona pea ʻita lahi. He said, "God, I know. I told you. That's why I run away from Nineveh, because I know that you are gracious God. You slow to anger. You're gonna save Nineveh. That's why I run away. I know you're gonna do it." Pea ko hono ʻuhinga naʻe fai ai ʻe Siona ʻa e lotu ko eni pea ne pehē, Sihova, ʻoku ou kole kiate koe, ʻikai naʻa ku pehē, ʻe pehē pē ʻi heʻeku kei ʻi hoku fonua, ko ia naʻa ku hola leva ai, naʻa ku hola ai, koeʻuhi ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻaloʻofa koe, pea faʻa angaʻofa ʻo tuai ki he houhau, pea angalelei ʻaupito mo ke faʻa liliu mei he kovi. If we notice here, there's two times that Jonah asked God to take his life. Mo tau ʻiloʻi naʻe tuʻo ua e kole ʻa Siona ke toʻo ʻene moʻui. But if you read in chapter 2, Kapau te ke lau vahe ko hono ua. When the fish take Jonah, Taimi naʻe haʻu e ika ʻo fola Siona. The Bible says Jonah was crying out from Hades. Talamai ʻe heʻene folofola naʻe tangi ʻa Siona mei Hētesi. He cried out from hell. Naʻe tangi ia mei heli. So that means the fish take care of Jonah's body. Ko ia ko e ika ko eni naʻa ne tokangaʻi ʻe ia e sino ko ia ʻo Siona. So that he go and serve his body somewhere. Pea naʻa ne ʻave ʻa e sino ʻo Siona ki ha feituʻu ʻo tuku ai. But he bring down his spirit to hell. Ka ko hono laumālie naʻe ʻalu ia ki heli. It's in your Bible. Sio pē ho, The Bible says, "I was crying from hell, from Hades." Naʻe pehē ʻe Siona ʻoku ou tangi hake mei Hētesi. So this means God tell to the fish, "You just take care, just hold on to Jonah's body. I'm gonna teach him some lesson to not run away from me anymore." ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e tangi ʻa e ʻOtua ki he ika, tokangaʻi pē ko e sino ko ē ʻo Siona, ka ko e hanga ʻo akoʻi e tangata ni ke ʻoua te ne toe talangataʻa kiate au. If you read when he pray, he pray out from Hades, from hell. He said, "I come down to the bottom of the mountain." Kapau te ke lau ko ē ʻene lotu ʻoku ne pehē, ʻoku ne ʻalu hifo ki Hētesi, ʻalu hifo ʻi he ngaahi moʻunga, ki loloto. Foundation of the mountain is nothing but fire. Pea ko e lau ko ē ko e moʻunga ʻikai ke ha meʻa ia ka ko e afi ʻoku ʻi ai. He say, "God, I come down there and I touch there the fire." Pea ne pehē, ʻOtua, ko e ʻalu au ki ai pea pā ki ai ko e afi. So that means the lava that flow out from the mountain, it is from down there. It's nothing but all lava, all fire. ʻA ia ko e pela ko ē ʻoku ʻalu hake ko ia mei he moʻunga tafe ki tuʻa, ko e haʻu kotoa mei lalo. He mentioned, "I come down to the gate." Pea ne pehē pea ko e ʻalu hifo ʻi he ngaahi matapā ʻo Hētesi. So only Jonah and Jesus talk about the gate. Pea ko Siona pē pea mo Sīsū naʻa talanoa fakatatau mo e matapā ko ē. Jesus said, "I will build my church." Pehē ʻe Sīsū, te u langa hoku siasi. And hell and Hades will not prevail against it. Ko heli mo Hētesi ʻe ʻikai te nau hanga ʻo ikunaʻi pe lavaʻi. Jonah say, "I come down to that gate." Pehē ʻe Siona, naʻa ku haʻu au ʻo fou atu ʻi he The gate of Hades. ʻA ia ko e matapā ko Hētesi. And all his prayer, and then he asked, "God, if you have a chance, just give me one more chance. I will come to your temple. I will give you praise. I will worship you. I will be a good boy." Pea ko e taha ko ē ʻene lotu ia, kapau ʻe tali he ʻOtua ʻene lotu, ʻe toe foki mai ki he temipale ʻo hū ʻa e feilaulau kiate ia pea te hoko ko e tokotaha lelei. And God give him another chance. Pea naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange kiate ia ha toe faingamālie. Now he pray again. Ko ia naʻa ne toe lotu. He said, "God, take my life. ʻOtua, toʻo koe ʻeku moʻui. I rather die than live." Lelei ange ke u mate au ʻi heʻeku kei moʻui. I don't know what happened. He's like coming from Vavaʻu. First time, he asked to save his life. Second time, he asked to take his life. I don't know what happened to him. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko ē, mahalo pē ko ʻene haʻu mei he fonua ko eni ko Vavaʻu. ʻEne kole ke mate ia. Ko e toe ua ʻene lotu. But the reason why Jonah did this, I'll give a little background, because that time, 4 or 5 BC, Ko hono ʻuhinga ia naʻe fai ʻe Siona e meʻa ko eni ʻi he Because Nineveh is the capital of Assyria. Pea mou ʻilo foki ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsilia. And Assyria take the Israel or Judah? Israel. He took Israel captive in that 4 or 5 BC. Naʻe hanga foki ʻe ʻAsilia ʻo ʻave ʻa e haʻa ʻIsileli ʻo ngāue pōpula kiate kinautolu. And then from that time, Jonah was bitterness. Talu mei he taimi ko eni kei loto kona pē ʻa Siona koeʻuhi ko e fili foki eni ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻAsilia ki ʻIsileli. And that's why he don't wanna go to Nineveh. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke fie ʻalu ai ʻo fakamisiona ki Ninive. Because it's a Gentile nation. Koeʻuhi ko e puleʻanga Senitaile eni ia. And they captive the people of God. Pea naʻa nau maʻu pōpula e kakai ʻa e ʻOtua. And God knows it. Pea naʻe ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. And then that's why Jonah don't wanna go there. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke fie ʻalu ʻa Siona ki Ninive. And that's why Jonah went to hell. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa Siona ki heli. Because there's no unforgiveness in heaven. This is over here. ʻIkai ke toe ha fakamolemole, ta fakamolemole ʻi hēvani, ko eni pē. And there is no disobedience in heaven. This right here. Pea ʻikai ke ha talangataʻa ʻi hēvani, ko eni pē feituʻu ko eni. And then Jonah was very angry. Pea naʻe fuʻu ʻita ʻaupito ʻa Siona. He came and sit down, and then he tried something to overshadow him, for shade for him. Ko ia naʻe haʻu ʻo mālōlō pea ne fiemaʻu ha meʻa ke fakamalumalu ia. And he asked God to take his life. Pea ne kole ki he ʻOtua ke toʻo ʻene moʻui. And God plant up little plants and go up and have the leaves and put the shade on Jonah. Ko ia naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakatupu ha fuʻu ʻakau pea hono lau ke fakamalumalu ʻa Siona mei he And Jonah was very happy. Pea naʻe fiefia ʻa Siona. He was happy, enjoyed the shade. Naʻa ne fiefia koeʻuhi ko e malumalu ko eni e fuʻu ʻakau ko eni. And then God command a worm. He tell the worm, "You go and destroy the plant." ʻIkai ke ngata ai, hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e kelemutu ke ne haʻu ʻo fakaʻauha e fuʻu ʻakau ko eni. And Jonah was mad again. ʻUnufe pea naʻe ʻita lahi ʻaupito ʻa Siona. And God spoke to Jonah, "Why you mad at the plant? You cannot do nothing about it. You didn't create the plant, but why you mad about it?" Pea talaange he ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻita ai ki he fuʻu ʻakau ko eni? Naʻe ʻikai te ke hanga koe ʻo fakatupu e fuʻu ʻakau ko eni, pea ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻita ki ai? And Jonah, you know, still asking, "God, I'd rather die. Take my life." Kei fai pē ʻene kole ki he ʻOtua, toʻo koe ʻeku moʻui, lelei ange kiate au ke mate. And God says, Pea pehē ʻe he ʻOtua kiate ia, "If you mad and get angry Kapau ʻoku ke about the plants that you did not create, Kapau ʻoku ke ʻita koeʻuhi ko e fuʻu ʻakau ko eni naʻe ʻikai te ke hanga ʻo tō pe fakatupu, then I have a right to concern about Nineveh." ʻOku ʻi ai e totonu ʻaʻaku ia ke u tokanga ki he kakai ko Ninive. Because I created them. Ko au ia naʻa ku hanga ʻo fakatupu kinautolu. It is worth for me to concern about them because I created them. Pea ʻoku taau pē mo au ke u tokanga kiate kinautolu, ko hono ʻuhinga, ko au ia naʻa ku fakatupu kinautolu. It's not right for you to get mad at something you did not find or create. Pea ʻoku ʻikai ke totonu kiate koe ke ke ʻita pe mamahi ai, koeʻuhi naʻe ʻikai ke fakatupu ʻe koe ʻa e meʻa ʻa kinautolu ko ia. And God says, there is a 1,200,000 people in Nineveh and animals, many animals. Pea folofola e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e kakai lau ʻa mano ʻiate kinautolu fakataha pea mo e fanga monumanu foki. But Jonah said, Pea pehē ʻe Siona, I know that you're gonna save them. ʻOku ou ʻilo te ke hanga ʻo fakamoʻui kinautolu, fakahaofi kinautolu. That's why I run away. Ko hono ʻuhinga naʻa ku hola ai. So, but God does not work that way. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ngāue ia ʻi he founga ko eni. The book of Romans, chapter 10, verse 14 to 15. Loma vahe 10. Jonah think that God is grace, he can save the people automatically. That's why he run away. But that's not how God works. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ko e founga fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, pe ko ʻene founga eni. Can you read? Taha Loma. Yeah, Romans 10, 14, 15. Vahe 10, veesi 14 mo e 15. Ka ʻe fēfē ʻenau ui kiate ia naʻe ʻikai te nau tui ki ai? Pea fēfē ʻenau tui kiate ia naʻe ʻikai te nau fanongo ki ai? Pea fēfē ʻenau fanongo taʻe ha taha ʻe malanga? Pea fēfē ʻenau malanga ʻo ka ʻikai fekau atu ʻa kinautolu? ʻO hangē ko ia kuo tohi, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ʻo kinautolu ʻoku malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e melino, pea ʻomi ʻa e ongoongo fiefia ʻo e ngaahi meʻa lelei. This is how God works. It's not like Jonah thinking that God is mercy, he can save the people. Ko e founga eni ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻOtua, pe ko e founga eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai hangē ko Siona. How then will they call on him in whom they have not believed? Pea ko ʻene lea eni ʻa e ʻaposetolo, pea anga fēfē ʻenau malanga ʻo ka ʻikai fekauʻi atu ʻa kinautolu? And how are they to believe in him whom they have never heard? ʻE anga fēfē ke nau tui, kapau ʻoku ʻikai ke nau fanongo nautolu ki he ongoongolelei? And how are they to hear without someone preaching? ʻE anga fēfē ke nau fanongo ka ʻoku ʻikai ha taha ke malanga? And how are they to preach unless they are sent? ʻE anga fēfē ke nau malanga ʻo ʻikai fekauʻi atu ʻa kinautolu? Jonah thought that God in his mercy can save the people. Pehē ʻe Siona ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fonu meesi mo ʻaloʻofa te ne fakamoʻui e kakai. No, it does not work that way. Pea ʻikai, ʻoku ʻikai ke ngāue ia fou he faʻahinga founga. God says they will hear unless someone is sent. Pehē ʻe he ʻOtua te nau fanongo kapau ʻoku fekauʻi ha taha. How they can hear if someone did not preach? ʻE anga fēfē ke nau fanongo kapau ʻoku ʻikai ha taha ʻe malanga? How then they can hear someone preach unless they were sent? Anga fēfē ke nau fanongo ka ʻoua kuo fekauʻi atu ha tokotaha kiate kinautolu? That's how God works. Ko e founga ngāue ena ʻa e ʻOtua. That's why I take you, Jonah, for you to go and preach. That's how I work. Ko hono ʻuhinga ko ʻeku tau Siona ke ke ʻalu ʻo malanga, ko e founga eni. It's not like you thinking that I can save them. ʻOku ʻikai hangē ia ko e fakakaukau ke u fakamoʻui pē kinautolu. And how they can believe if it's someone not sent? ʻE anga fēfē ke nau tui kapau ʻoku ʻikai fekau atu ha taha. So it tells us how God works on earth. ʻA ia ʻoku ne fakatala mai kiate kitautolu ʻa e founga ngāue ʻa e ʻOtua ʻi māmani. He need partnership. ʻA ia ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ke tau ngāue fakataha mo ia. And he needs someone to send. Pea ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ha taha ke fekauʻi atu. And he need money in order for him to send. Pea fiemaʻu foki mo e paʻanga kiate ia ke ʻave mo e paʻanga ko ia. That's how he works. Ko e founga ngāue ena ʻa e ʻOtua. Mission. ʻA ia ko e visone pe ko e misiona. It's about partnership. ʻA ia ko e ngāue fakataha. God cannot do nothing from there without you. ʻIkai ke fai ʻe he ʻOtua ia ha meʻa taha ka ʻikai koe. And we cannot do nothing over here without him. ʻIkai ke lava ke fai ha meʻa taha. We need to partnership. ʻA ia fiemaʻu ke tau ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. You have to do your part. He's doing his part. Fiemaʻu ke fai koe ho tafaʻaki, pea fai to save this world. Koeʻuhi ke ne fakamoʻui ʻa māmani. There's some kind of mentalities going around in the church now. They think everything is free. Ko e taha e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻalu holo he siasi, meʻa kotoa pē ʻoku taʻetotongi. No. ʻIkai. There's a light bill to pay. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa e pila ke totongi, ko e ʻuhila. And it's not paid by water. ʻOku ʻikai totongi ʻaki ha vai. They pay money. Pau ke totongi ʻaki paʻanga. That's how it works. Ko e founga ia ʻoku ngāue ai. Mission, we have to know our part to play in his business. ʻA ia ko e misiona, fiemaʻu ke tau ʻiloʻi hotau tafaʻaki ʻoku tau ngāue ai ʻi he pisinisi ko ia ʻa e ʻOtua. We are partner with God. ʻA ia ʻoku tau kaungā ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. Without us, he cannot establish his purpose on earth. Ka ʻikai kitautolu he ʻikai ke lava ke fokotuʻu ʻa ʻene taumuʻa ʻi māmani. That's why he saved you. Ko hono ʻuhinga naʻa ne fakamoʻui ai koe. When you come to the Lord, taimi ke haʻu ai ki he ʻEiki, you come with three T's. ʻOku ke haʻu koe pea mo e foʻi tā ʻe tolu. The first T is your time. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e taimi. Second T is your talent. ʻA ia ko e tā hono ua ko e talēniti. The last T is your tithe. Pea ko e T fakaʻosi, tā fakaʻosi ko ho vahehongofulu. What's so sad, because some people, they use one T. ʻOku fakamamahi ʻaupito koeʻuhi ko e tokolahi ʻoku nau ngāue pē foʻi tā pē taha. Not in here. It's in the camera. ʻO, mahalo ko eni, ko e meʻa faitā. They just use the tithe. Ko e taimi, ʻoku nau ngāueʻaki e taimi. Tithe. ʻO ko e vahehongofulu. Foʻi T pē taha. Foʻi tā pē taha. But they don't know that there is another two T you come from. You come with. ʻIkai ke ʻilo ʻe nautolu, tā foʻi, ʻa e tā ia ʻe ua. Your talents and your time. Ko ho talēniti pea mo ho taimi. And we need us leaders to use that three T. Pea ʻoku fiemaʻu ia kia kitautolu kau taki ke tau ngāueʻaki ʻa e foʻi tā ko eni ʻe tolu ko eni. If we all use that three T, no problem. Kapau te tau ngāueʻaki ʻa e tā ʻe tolu ko eni, ʻikai toe ha palopalema. We can establish the kingdom of God easily on earth. Te tau lava leva ʻo fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua faingofua ange ʻi māmani. Amen. Amen. So make sure you use those three T, eh? Fiemaʻu ʻaupito ke ke ngāueʻaki ʻa e tā ʻe tolu ko eni. So we have partnership with him. ʻOku tau fengāueʻaki fakataha pea mo ia. The book of Philippians, chapter 4, verse 15 to 20. Filipai vahe ko hono 4. 15 to 20. Filipai vahe 4, veesi ko hono 15 ki he 20. Pea ko eni ʻa e kau Filipai, ke mou ʻilo foki ʻi he kamataʻanga ʻo e ongoongolelei, ʻi heʻeku ʻalu mei Masitōnia, naʻe ʻikai kau ha siasi ʻe taha kiate au ʻi he feʻofaʻaki, ka ko kimoutolu pē. Naʻa mo ʻeku ʻi Tesalonaika naʻa mou tokoni ʻo liunga taha mo liunga ua ki heʻeku masiva, Kae ʻikai ʻi heʻeku holi ki ha foaki, ka ʻoku ou holi ki ha fua ʻe ʻaonga kiate kimoutolu. Ka kuo ʻiate au kotoa pē, pea lahi ʻaupito ʻoku ou mahu, he kuo u maʻu ʻia ʻEpafalotaito ʻa e ngaahi meʻa meiate kimoutolu, ko e ngangatu ʻo e meʻa namu kakala, ko e feilaulau ʻaonga pea lelei ki he ʻOtua. When we work in mission and we understand and we go ahead and give to the mission, ʻI he taimi ko ia ʻoku, ʻi heʻetau, ʻi he ui ko ia ʻa e ʻOtua mo ʻetau mahinoʻi ko ia ʻa e misiona, mo ʻetau foaki ko ia ki he misiona. Paul talk about this church. Talanoa heni ʻa Paula ʻo feangai mo e siasi ko eni. He said, verse number 17, "Not that I seek the gift, but I seek the fruit that increase in your credit." Veesi 17, ka ʻikai ʻeku holi ki ha foaki, ka ʻoku ou holi ki ha fua ʻe ʻaonga kiate kimoutolu. Paul says, "Not that I need or want something from you, but I want to give credit to your account." Pehē ʻe Paula, ʻikai ko ʻeku holi ki ha foaki, ha meʻa ke u maʻu meiate kimoutolu, ka ʻoku ou holi ki ha fua ʻe ʻaonga kiate kimoutolu. Sometimes we see the mission is a loss to us. Taimi lahi ʻoku tau sio tautolu ki he misiona ko e mole kiate tautolu. But Paul says it's not about that, but there is a desire in my heart when you give to the mission, it is, I want to credit something to your account. ʻA ia ʻoku pehē heni ʻe Paula ʻi he foaki, pea ne pehē ka ʻoku ou holi ki ha fua ʻe ʻaonga kiate kimoutolu. The Bible says when we give to the Lord, when we give in the mission, it means we deposit some account to our account. Amen. Pehē ʻe he folofola ko ʻetau foaki ko ia ki he misiona, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakahū ki heʻetau tohi pangikē ʻa ha meʻa. Peter asked Jesus, "Jesus, we spend all our life, everything to follow you. What we gonna get from there?" Talaange ʻe Pita kia Sīsū, ʻEiki, kuo mau siʻaki e meʻa kotoa pē, ka koeʻuhi ke mau muimui kiate koe. Ko e hā e meʻa te mau maʻu meiate koe? And Jesus said, "Whoever follow me and forsake father and mother and sister because of my name," Ko ia kotoa pē te ne siʻaki e tamai, faʻē, pea mo e tuofefine koeʻuhi ko hoku huafa. He shall reap a hundredfold return. Te mau utu ʻa e ʻo taha tuʻo teau. In this life ʻI he moʻui ko eni. And the life to come. Pea mo e moʻui ko ia ʻe hoko mai. Because that's the heart of God. Koeʻuhi ko e loto ia ʻo e ʻOtua. The mission. Ko e misiona. And Paul says, "Not that I need something, but I want to deposit some credit to your account." ʻOku ʻikai koeʻuhi ʻoku ou fiemaʻu ha meʻa meiate kimoutolu. This church, they support. This church, ha meʻa ki hoʻomou moʻui. They support Paul. Siasi ko eni naʻa nau hanga ʻo tokoni lahi ʻaupito kia Paula. In everything, ʻI he meʻa kotoa pē, financially. ʻI he fakapaʻanga. And Paul come back and tell them, "My God shall supply your need according to his riches in glory." Foki mai ʻa Paula pea ne pehē, ko hoku ʻOtua te ne tauhi kiate kimoutolu, ʻo fakaai kiate kimoutolu homou ngaahi fiemaʻu kotoa pē. This verse is always quoted by the Pentecost people. Ko e veesi ko eni ʻoku faʻa lea ki ai e kau Pentecost. They say, "Okay, my God shall supply all your need according to his riches in glory." Ko hoku ʻOtua te ne fakaai hoʻo ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau ki hono nāunau. And they make it a good memory verse. Pea ʻoku nau ngāueʻaki ia ko e foʻi veesi maʻuloto. But they don't know nothing about the verse. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e ʻuhinga e foʻi veesi. The verse is talking about sowing and reaping. Ka ko e foʻi veesi ia ʻoku talanoa fekauʻaki pea mo e tuʻutuʻu pea mo e utu foki. Paul says, "When you supply all my needs, my God shall supply all your needs according to his riches in glory." ʻE pehē ko ē ʻe Paula te ne taufetuku ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻe pehē tofu pē kiate koe, taufetuku ʻa e ʻOtua ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē. He will not supply to you if you do not supply for him. Heʻikai te ne taufetuku ia kiate koe, kapau ʻe ʻikai ke ke fai koe ha foaki kiate ia. You need to know the context. Pau ke mou maʻu moutolu ʻa e ʻuhinga ko eni ʻa e vahe ko eni. Amen. Amen. ʻIloʻi hono ʻuhinga. James says, Pea Sēmisi, if you go and you see your brother is hungry, pau naʻa ke ʻalu, mamata atu ko ho tokoua ʻoku fiekaia. He need clothes. Ne fiemaʻu ha vala ke ʻai kiate ia. Don't just go and pray, "Father, bless you, and go in peace. The Lord will bless you." And you do nothing. That's lie. ʻOua te ke ʻalu ʻo lotu pea ke pehē ʻalu ʻi he melino, pea tāpuakiʻi ia. ʻIkai, hala ia ke loi ko. James says, Pea Sēmisi, that faith is dead. Ko e tui ia ʻoku mate. Faith without work is dead. Ko e tui taʻengāue ʻoku mate ia. But that verse, Paul is talking about people, they support, they supply the need for the mission. ʻA ia ko e foʻi veesi ko ia ʻoku talanoa ia ki he kau Kalisitiane ʻoku nau poupou mo tokoni ki he ngāue ki he misiona. So when we send our mission to the mission field or whatever that we support, always remember that same time you deposit credit to your account. Amen. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku tau fai ai ha foaki fakamisiona ki ha feituʻu pē, mou ʻiloʻi ko ʻetau hanga ia ʻo deposit ki heʻetau pangikē maʻatautolu pē. The Bible says in Matthew 6, Pehē he folofola Mātiu vahe 6. Disciple come and ask Jesus, "Jesus, we want the clothes, we want something to drink, we want the house." Nau haʻu pea nau talaange, ʻEiki, mau fiemaʻu ha kofu ke ʻai kiate kimautolu, mau fiemaʻu ha vai, mau fiemaʻu ha fale. And Jesus says to them, Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, "I know your Father knows what you need. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻafioʻi ʻe he mou Tamai hoʻomou fiemaʻu. I know what you need. ʻOku ou ʻiloʻi hoʻomou fiemaʻu. But seek first the kingdom of God Ka ke mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. and his righteousness. Mo ʻene māʻoniʻoni. And he will add up, it will be add unto you all that you need." Pea te ne toki tānaki atu kiate koe hoʻo ngaahi fiemaʻu kotoa pē. The Amplified, it says, "Seek first the kingdom of God, God's way of doing things." Pehē he Amplify, ko ʻene fakalea eni, fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo fakatatau ki heʻene founga. His way. When you do his way, ʻI hoʻo fakahoko ko ia ʻa ʻene finangalo, hono finangalo. And everything shall be added unto you. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻe tānaki atu ia maʻau. You know, sometimes we quote it and you say, "Oh, seek first the kingdom of God." And then you sit down there and you pray and you fast. You never go and do something and look for a job. Amen. It won't work. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau lotu kole ki he ʻOtua, tau ngaahi fiemaʻu, pea tau tangutu ʻo lotu mo ʻaukai, tau fakaʻamu ke maʻu mai meʻa ko ia. Pea, ka ko e founga ia ʻa e ʻOtua. He says, "Seek first the kingdom of God." Ne pehē fuofua kumi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. That means his God's way of doing things. ʻA ia ko e founga ko ē ngāue, founga ngāue ʻa e ʻOtua. How he works on earth. Anga ko ē ʻene ngāue ko ē ʻi māmani. When you found it and you do it, Taimi ʻoku ke ʻiloʻi ai pea ke fai ia. And all your needs shall be added unto you. Pea ko e fiemaʻu kotoa pē ʻe fakaʻai atu ia ʻe he ʻOtua. So the question, what is the kingdom of God? Ko ia ai ko e fehuʻi, ko e hā e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Mark chapter 4, it says, the kingdom of God Maʻake vahe 4, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. It's like a man who casts a seed into the ground. ʻO hangē ia ko ha tangata ʻoku ne hanga ʻo tō ha tenga ki he kelekele. And he sleep and wake up, he don't know, and he saw it grow. Pea ne mohe, pea ne ʻā hake, pea ne vakai atu, kuo tupu hake. The leaves, the branch, and then the fruits. ʻO tupu hake ʻo lau, pea hake mai ngaahi vaʻa, pea toe hoko mai fua. And then the harvest is coming. Hili ko ia pea hoko mai ʻa e utu, tau. That's how God's working. Ko e founga ngāue eni ʻa e ʻOtua. That's the kingdom of God. Ko e puleʻanga eni ʻo e ʻOtua. And he said, "And all those things that you needed shall be added unto you." Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu ʻe tānaki atu ia. So mission is the formula of God's doing things on earth. ʻA ia ko e misiona ko e taha ia Founga ngāue ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Because we sow and we reap. Koeʻuhi ʻoku tau tutuʻi pea te tau utu. How God's work on earth is through seed time and harvest time. Pea ko e founga ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻi māmani, ko e taimi ʻo e tō ʻa e tenga pea utu. You know, some prosperity gospel is going around. I don't talk about that. I'm talking about sow your seed and after a time and then you reap. Ko e seed time and harvest. ʻA ia ko e pulopula mo e taimi pea hoko leva ʻa e utu taʻu. That's how God's working. Ko e founga ngāue ʻa e ʻOtua. You sow your seed. Tō hoʻo pulopula. And after a while, Hili mei ha ngaahi ʻaho. And then the harvest. Pea toki hoko mai ʻa e utu taʻu. I don't know how you plant your plants. ʻIkai ke ʻilo kia koe pe ʻoku anga fēfē hoʻo taimi ʻoku ke tō ai ha ʻakau. Some people, they plant it today. ʻA e faʻahinga ʻoku nau tō he ʻaho ni. They water it today. Pea ʻoku nau lilingi ai e vai he ʻaho ni. And tomorrow they come and harvest. Pea ʻapongipongi ʻoku nau haʻu nautolu ʻamanaki ke nau utu ha meʻa mei ai. It won't work that way. ʻIkai ke ngāue pehē, founga pehē ngāue ʻa e ʻOtua. Amen. Kau vavaʻu pē upe. Seed time and harvest. Ko e taimi ʻo e tō mo e taimi ʻo e utu. He said, "Seek first the kingdom of God and his righteousness." Fekumi ʻuluaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni. Amen. Amen. When you plant the plants, you have to weed it out, the weed. Taimi ʻoku ke tō ai ʻa ha fuʻu ngoue, ha fuʻu ʻakau, kuo pau ke ke hanga ʻo tauhi ʻo huo ia. You have to water the plants. Pea ʻoku fiemaʻu foki ke ke hanga ʻo lilingi ai e vai. Amen. Fuifui. And then the harvest. Pea mei ai hili atu ʻa e ngaahi ʻaho, māhina, te ke toki utu leva. Church mission is the heartbeat of God. Siasi, ko e misiona, ko e loto ia ʻo e ʻOtua. You partnered with him, he will come back and bless you. ʻI hoʻo ngāue ko ia fakataha pea mo e ʻOtua, te ne foki mai ʻo ne tāpuakiʻi koe. Not like Jonah think that God can save the people anyway, anyhow. ʻIkai hangē ko ia ko Siona, pehē pē ʻa e fakamoʻui pē ʻe he ʻOtua ʻa e kakai ko eni ʻi he founga pē ʻaʻana. But God says, "This is not my way." Pea folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻeku founga eni. My way, you have to partner with me. ʻA ia ko ʻeku founga, ko ʻeku hala, kuo pau ke ke ngāue fakataha koe pea mo au. To reach the world. Koeʻuhi ke tau aʻu atu ki māmani kotoa. Fakamoʻui. In God's word and his plan, ʻI he folofola ʻa e ʻOtua pea mo ʻene palani. He initiated in the beginning, in the book of Genesis. Ko ia naʻa ne kamataʻi ʻi he tohi ko Sēnesi. The people of Israel, they come out from Egypt. Ko e kakai ʻIsileli, taimi ko ē naʻa nau mavahe mai mei ʻIsipite. They came out with a lot of good stuff. Naʻa nau haʻu pea mo e ngaahi meʻa lelei ʻaupito. They came out with gold and silver. Naʻa nau haʻu mei ʻIsipite, nau haʻu pea mo e koula mo e siliva. They were loaded. Pea naʻe fonu ʻaupito. They come with the ring and earrings and gold, you know, with the nose ring. Nau haʻu pea mo They came out, they fully loaded. ʻIo, nau haʻu pea mo e vesa, hau koula, kahoa koula, pea naʻa nau haʻu naʻe fonu ʻaupito ʻenau uta, nau taimi ko ē naʻa nau foki mai mavahe mei ʻIsipite. And God's purpose why he give them the goods, Pea ko e taumuʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻuhinga ko ē naʻa ne hanga ʻo foaki ange kiate kinautolu e ngaahi koloa ko eni. God says, "Go and build me a sanctuary." Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua, mou ʻalu ʻo langa maʻaku ha fale. That's the reason I give you the goods. Pea ko e taumuʻa naʻe hanga ʻo foaki ange ʻa e koloa. That's the purpose I give you the silver and the gold. ʻA ia ko e taumuʻa naʻe foaki atu kiate koe ʻa e koula mo e siliva. To go and build me a sanctuary. Koeʻuhi ke ke ʻalu koe ʻo langa ha nofoʻanga moʻoku. ʻAfioʻanga. So therefore, it's just a reminder to you. Ko ia ʻoku ou fakamanatu kiate koe. God bless you with all those stuff there is for him to build him a sanctuary. Tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua ʻaki e ngaahi meʻa kehekehe, ngaahi tāpuaki kehekehe, koeʻuhi ke ke hanga ʻo langa ʻa hono ʻafioʻanga. You see, God, when we blow it by the Adam and Eve, they lost it. But God yet still tried to tabernacle with his people. Tau sio ai ko ʻĀtama mo ʻIvi naʻa na tō, naua ka ko e finangalo e ʻOtua ke nofo ʻafio ʻi hono kakai. He's a God really need to associate fellowship with his people. Pea ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu ke feohi pea mo hono kakai. Regardless of their fall short. Tatau ai pē pe ko e hā ʻenau tōnounou. But he told them, "Go and build me a sanctuary." Ka naʻa ne fekau kiate kinautolu ke nau ō ʻo langa So they came, ʻafioʻanga moʻona. And Moses told them, "We need the gift to bring it so we can build the tabernacle." Ko ia naʻe fakahā ʻe Mōsese ke nau fai ha foaki koeʻuhi ki hono langa ko ia tāpanekale. And the Bible says the people give all the gold and the silver and materials, they gave it to Moses to build the tabernacle. Ko ia naʻe hanga leva ʻe he kakai ʻo foaki ange koula, siliva, ngaahi hau mo e mahaʻa fua, kahoa koula, ke langa ko ia ʻo e tāpanekale. Come to a time, Moses have to stop them. Pea mai ki ha taimi naʻe fiemaʻu ʻe Mōsese ke taʻofi ʻenau foaki. Please, it's enough. It's more than enough. Please stop. Kātaki, fuʻu lahi ʻaupito, ʻoua toe fai ha foaki. Amen. I don't know if we see this thing here on earth again or not. Kātaki tau sio pe ʻe kei hoko e ngaahi meʻa ko ia ʻi he ʻaho ni. You know why? Because the people willing to give, because they understand this goods is not for them. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e loto fie foaki ʻa e kakai ko eni, koeʻuhi naʻa nau maʻu ʻa e mahino ʻiate kinautolu ʻa e taumuʻa ko eni. So they gave it, they built the tabernacle. Ko ia ʻi heʻenau foaki naʻe langa leva e tāpanekale. Come to the time of David and Solomon, they built the temple. Haʻu mai ki he taimi ko Tēvita mo Solomone, naʻa langa ʻe Solomone ʻa e temipale. The time of Jesus, there was temples. Taimi ko Sīsū naʻe temipale. They come and worship there. Naʻa nau haʻu ʻo hū, fai ʻenau hū ki he ʻOtua. Come to the New Testament. Hoko mai ki he Fuakava Foʻou. To nowadays, ki hotau taimi. He never changed that purpose. Teʻeki ai pē ke liliu ʻa e taumuʻa ko ia. He still need a sanctuary. ʻOku ne kei fiemaʻu pē ha ʻafioʻanga kiate ia. And the Bible says your body is the temple of the Holy Spirit. Naʻe talamai ʻe he folofola ko ho sino ko e temipale ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He still need us with that purpose to build him a sanctuary. Pea ʻoku ne fiemaʻu kitautolu ke tau langa ha ʻafioʻanga moʻona. So when you give your mission Taimi ke fai hoʻo foaki to those people over there, ki he kakai ha feituʻu ʻi māmani. People, they hear the gospel through them. ʻA ia ko e kakai ʻoku nau fanongo ki he kosipeli fou ʻiate kinautolu ko ia. And they accept Jesus Christ as their Lord and their Savior. Pea nau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko honau Fakamoʻui mo honau ʻEiki. Know for sure you build a sanctuary for him. Ko e moʻoni ʻoku ke langa ʻe koe ʻa e ʻafioʻanga maʻa e ʻOtua. You support the TV or whatever missionary field. Koeʻuhi ko hoʻo tokoni ki ha televīsone pe ko ha misiona. And then saw the television and they accept Jesus Christ for someone who was preaching there. Pea ʻi he televīsone ha malanga maʻata, pea nau tali ʻa Sīsū. You rest assured and for you to know that I am partner with them, I am building a sanctuary for him. Pea ke fiemālie ʻi ho loto mo e pau ho loto. Hallelujah. ʻOku ke kaungā fakataha koe. I am partner with God for his business. ʻA ia ʻoku ou partner fakataha mo e ʻOtua ʻi heʻene pisinisi. The good thing is he will reward you. Pea ko hono lelei te ne hanga ʻo totongi fakafoki kiate koe. So when we give, you do not know how many house you build for him. ʻI he taimi ke foaki ai, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe pe ko e hā e lahi e ngaahi fale kuo langa ko ia. They accept the Lord Jesus Christ through your support, the mission. Nau tali ʻa Sīsū Kalaisi ke nau moʻui fou ʻi hoʻo foaki ko ē ʻoku fai. That's when you build him a tabernacle. Ko e taimi ia ʻoku ke langa ai ha ʻafioʻanga mo ʻOtua. You give him a temple for the Holy Spirit to come and live in them. ʻA ia ko hoʻo Ako ʻave pe ke foaki ia ha temipale ke haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. And Paul says, I don't want, it is for my need, of my want, but I want to deposit a credit to your account. Pehē ko ē ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko ha fiemaʻu ʻaʻaku ka koeʻuhi ke ʻi ai ha fua ʻe ʻaonga kiate kimoutolu. As Paul says, how they can hear without someone sent? Pehē ʻe Paula, ʻe anga fēfē ke ʻikai ke nau fanongo kapau ʻe ʻikai ke fekau atu ha taha. So that's how God's work. Ko ʻene founga ngāue ʻa e ʻOtua, ʻene ngāue ko ē mo kitautolu. And when we give him our part to play over here, he play his part, and then he reward us. ʻI he taimi ʻoku tau tuku ai, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ngāue ai hotau tafaʻaki, pea ʻoku ngāue foki e ʻOtua ʻi hono tafaʻaki, fakahoko ʻa ʻene palani mo ʻene taumuʻa. You know, when you go to heaven, Ke ʻilo he taimi ko ē te ke ʻalu ki hēvani. There is two kind of people you meet there. ʻI ai e faʻahinga kakai ʻe ua te ke fetaulaki ʻi hēvani. People you never think they will be there. Ko e kakai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakakaukau ko ē te nau ʻi ai. They are there. Te nau ʻi ai nautolu ia. People you think they straight there. Faʻahinga ʻoku ke pehē ko ē te nau ʻalu hangatonu mei nautolu ki ai. And nowhere to be found there. Talu ko ia ʻo fakasio holo nautolu, ʻikai ke ʻi ai nautolu ia. And there's a lot of people, they come and meet you. Pea ʻi ai e kakai tokolahi te nau haʻu ʻo fakafeʻiloaki atu kiate koe. You never know these people. Naʻe ʻikai te ke ʻiloʻi koe e kakai ko ia. They say, "Thank you for your support, your mission." Te nau pehē mai, ʻOku ou fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo foaki ko ia naʻe fai. I find the life and I have the opportunity to stand over here because of your mission. ʻOku ou ʻiloʻi ʻa e moʻui, ʻoku ou maʻu ʻa e moʻui, pea ʻoku ou tuʻu heni. So thank you very much. Koeʻuhi pē ko hoʻo misiona, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe. You never know that. ʻIkai hangē ko e ʻiloʻi. But you know the judgment seat of Christ? Mou ʻilo e taimi ko ē fakamaau ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. That's the time of reward. Ko e fakamaau ko ia ki he foaki ko ia e ngaahi pale. The Bible says, our work will be tested by fire. Talamai ʻe he folofola ko ʻetau ngaahi ngāue kuo pau ke siviʻi ia he afi. And if your work is burned in the fire, Kapau ʻe vela hoʻo ngāue ʻi he afi, you will be stay there. Te ke hao pē moʻui. You're not gonna throw down here. ʻIkai ke lī koe ki tuʻa, lī mai koe. But the Bible says you will stay there, but you like stay around like you just came out from the fire. ʻA ia te ke hangahanganoa pē, hangē pē ko hoʻo hao mei he afi, ka ke hala koe ha kiʻi pale taha. And if your work endure, Kapau ko hoʻo ngāue ʻe fou atu he afi pea ʻe tolonga hao, you will have a reward. Pea ʻe ʻi ai ʻa e totongi te ke maʻu. Man, I cannot wait to that day. ʻOku ou tatali ki he ʻaho ko ia. And now, this is Toutai Talakai, this is your work. Now we test it by fire. Pehē mai ʻe he ʻEiki, ko Toutai eni, ko eni, ko hoʻo ngāue eni, kuo fou atu he afi hono tesi. And it's burned. Pea talamai kuo vela ia. My God. Oh. I will be ashamed. ʻOku ou ngāue kuo mā. Because you know, you remember that this night. ʻOku ke manatuʻi he pō ni. Kau eni ko malanga. The guy was there, it was good, preach good, it burned. Kau eni ko malanga atu, ko e ngāue eni kuo vela ia. It will show in that day. ʻE toki fakahā ia he ʻaho ko ia. The sad thing is, it's not only 20 people there. Ko e meʻa fakamamahi, ʻikai ko e toko 20 pē ʻe ʻi ai. Millions and millions, ko e lau miliona, and millions, ko e miliona, and millions of people over there. ʻI ai te nau tuʻu ʻi he fakamaauʻanga Kalaisi. And now Tutoe's work is testing now. ʻE, ko e ngāue eni ko ē ʻaʻaku ko eni ʻoku siviʻi. When it's come to the fire, it endures. Taimi ʻoku hoko mai ki he afi, ʻikai ke vela. The Bible says in 1 Corinthians chapter 3, 10 to 15, it says, "Be careful what you bring to his work." Tohi ʻa 2 Kolinitō vahe ko hono 3. 10:15. 10:15, ē? Because our work will be all tested by fire. Koeʻuhi ko ʻetau ngāue kuo pau ke siviʻi ia ʻe he afi. ʻI lau ange toe. Koeʻuhi kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa e ngāue ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe ha taha te ne maʻu ʻa e totongi. Kapau ʻe vela ʻa e ngāue ʻa ha taha ʻe masiva ia, pea ʻe fakamoʻui pē ia, kae hangē ha hao mei he afi. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu. Ko e veesi ko ē kimuʻa, ʻoku pehē. Pea kapau ʻoku fokotuʻu ʻe ha taha ki he tuʻunga ni ha koula, pe ha siliva, pe ha ngaahi maka koloa, pe ko e ʻakau, pe ko e mohuku, pe ko e tefitoʻi kaho, ʻe fakahā ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē takitaha, koeʻuhi ʻe fakaʻilo ia ʻi he ʻaho, koeʻuhi ʻe fakahā ia ʻe he afi. Pea ʻe ʻahiʻahiʻi ʻe he afi ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē, pe ko e hā hono anga. Amen? Amen. Be careful when we come to his work. Fiemaʻu ʻaupito ke ke tokanga ki he ngāue ko ia ʻa e ʻOtua. The Bible says some are coming with the materials, they came with gold. Ko e talamai ʻe he folofola ko e faʻahinga ʻoku nau haʻu pea mo e koula. To build the house of God. Ke langa e fale ko ia ʻo e ʻOtua. Some come with silver. ʻA e faʻahinga ʻoku nau ʻomai foki e siliva. Some come with sticks and leaves. Ko e faʻahinga, te nau haʻu nautolu pea mo e ʻakau mohuku, pea mo e ʻakau. There's no other foundations have been laid but only Jesus Christ. ʻIkai ke toe ha toe makatuʻunga ia kuo fakatoka ka ko Sīsū Kalaisi pē. Because at that day, it will all test by fire. Koeʻuhi ʻi he ʻaho ko ia, kuo pau ke siviʻi kotoa ia ʻi he afi. The challenge for us ʻA ia ko e pole ko ē kiate kitautolu. This is how we're gonna be shining that day. We expect the crown to put in our head. ʻA ia ko ʻetau ʻamanaki ʻi he ʻaho ko ia, ko e kalauni ʻe ʻai ki hotau ʻulu. There is five, there are five crowns in the Bible. ʻOku ʻi ai ʻa e kalauni pe ko e pale ʻe nima ʻi he folofola. Major reward, major crown. ʻA ia ko e ngaahi kalauni tukimuʻa. There's a crown for the pastors. ʻOku ʻi ai ʻa e kalauni ki he faifekau. There's, I mean, crown for the evangelist. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kalauni ki he tokotaha fakaevangelio. There is a crown for those who die martyr. ʻOku ʻi ai foki ʻa e kalauni kiate kinautolu ʻoku nau mate fakamaʻata. There's be a crown for those who hold on to the doctrine or the faith. Pea ʻoku ʻi ai e kalauni kiate kinautolu ko ia ʻoku nau puke maʻu ki he tokāteline ko ia ʻo e tui. And all other crowns will be reward in that day. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi kalauni ʻe foaki ia ʻi he ʻaho ko ia. Might be you will not really ready for that. Might be you think, "Oh, I'm gonna have only one crown." Mahalo pē ʻoku ke mateuteu ki ai, pea ke pehē, "Oh, te u maʻu pē ha kiʻi kalauni ʻe taha." And then we stood up. Tau tuʻu hake. Millions of people look at you. Pea ko e ʻātakai ʻe lau miliona. They give you the crown. Foaki atu ʻe he ʻEiki e kalauni. And you're about to sit down. Kimuʻa ke tangutu. They call your name again. Nau toe ui mai ho hingoa. Another crown. ʻO, toe fuʻu kalauni ʻe taha. Another crown. Toe kalauni ʻe taha. And you like freak out. Why I have all this? Te ke ʻohovale. Ko e hā e meʻa ʻoku ou maʻu ai e ngaahi kalauni ko eni. You never know the mission that you give. ʻIkai ke ke ʻilo ko e misiona ko ia. Millions of people affect their life. Amen. Lau miliona ē naʻe halasi ʻe he kosipeli fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻenau moʻui. So therefore, mission is the business of God. He need us to partner with. ʻA ia ko e misiona ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fiemaʻu pē kitautolu ke tau ngāue fakataha mo ia. In that day, he will give us the reward. ʻI he ʻaho ko ia te ne foaki mai kiate kitautolu ʻa e totongi. Jonah thought that God will save the people by himself. Naʻe fakakaukau ʻa Siona ʻe fakamoʻui pē ʻe he ʻOtua e kakai ʻiate ia pē. God say, "No, Jonah, I need you." ʻIkai. Hanga ʻe he ʻOtua, ʻikai, Siona, ʻoku ou fiemaʻu koe. I need you. I call you because to partner with me. ʻOku ou fiemaʻu koe, naʻa ku ui koe ke ke ngāue fakataha mo au. Because I cannot come down to earth. He ʻikai te u hoko hifo au ki māmani. Because I'm spirit. Ko e laumālie au. I'm illegal if I come to earth. ʻIkai ke fakalao. Only you is legal because you have a body. Ko koe pē ʻoku totonu koeʻuhi ʻoku ʻi ai ho sino. So, we have to be partnership. Ko ia ai pau ke ta ngāue fakataha. And then when you die, Taimi ke mate ai. Your body go to the ground. Foki ho sino ki he kelekele ki efu. And then you come over here, illegal. Pea ko koe te ke ʻalu hake ki heni. That's how we do. I don't want you to leave all the work for you, for me to come and do it. Heʻikai ke tuku pē ʻa e ngāue heni kiate au, ke u haʻu ʻo fakahoko ia. No. ʻIkai. If you work the work that God give to you, he work his own, and the kingdom of God will be established. Ka kapau te ke fakahoko ʻa e ngāue ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu kiate koe, ko hono moʻoni ko e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua ʻe fakatuʻumaʻu ia. You know, sometimes everybody get this mentality, "I want to go to heaven." Tokolahi ʻoku nau maʻu e faʻahinga fakakaukau ko eni, "Oh, ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ki hēvani." "Oh, I belong to that church. I hear the thing, we go to heaven." ʻOku ou kau ki he siasi ko ē ʻoku mēmipa ai, ʻoku ou pehē ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ki hēvani. The Psalm says, "The heaven is the Lord." Talamai ʻe he Saame ko hēvani ʻoku ʻa e ʻOtua ia. The earth is for you. Pea ko māmani ko eni maʻau ia. You stay here and work over here. Ko ia nofo heni ʻo ngāueʻi ʻa māmani. Heaven is mine, not yours. I give you the earth to go and work there. So don't try to go to heaven. Stay here. Ko hēvani ʻoku ʻaʻaku ia. Ko ʻatu ʻa māmani, ke ke nofo ai ʻo ngāueʻi ʻa māmani. Amen. Amen. That's why he give this earth to us. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo tuku mai e foʻi māmani ko eni. Some people and some doctrine, they don't believe in working. ʻOku ʻi ai e fakakakai mo e tokāteline ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he ngāue. You know, God save us, He give us comfortable, He bless us. We don't want to work. Ne tāpuakiʻi kitautolu, ʻikai ke fie ngāue nautolu ia. And there's some doctrine, it says, there's one doctrine, I don't know if you see it on Facebook. ʻOku ʻi ai e tokāteline ʻoku ʻalu holo, mahalo pē ke mamata Facebook ā. And their title goes like this, "Jesus plus nothing." Pea ko ʻenau kaveinga ʻoku pehē, Sīsū tānaki atu mo e halaʻatā. So they think that, the mind that Jesus and his grace, that's all. Nothing, you cannot do nothing. That's why Jesus plus nothing. ʻA ia ko ʻenau fakakaukau ia ko Sīsū tānaki atu pea mo e kelesi. We have the grace, we don't have to work. Tau maʻu ʻa e feituʻu ke tau ngāue. Ngāue. One pastor asked me in America, ʻA e faifekau naʻa ne pehē, fehuʻi mai fehuʻi ko eni ʻi ʻAmelika. "Pastor, what do you think about this?" Ko e hā hoʻo fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko eni? Jesus plus nothing. Sīsū tānaki atu palasi halaʻatā. I told him, "The equation is not complete." ʻA ia ʻoku ʻikai ke tonu ʻa e anga ʻene tuʻu. This is how it's complete. Ko eni. Jesus plus nothing equals nothing. Ko Sīsū tānaki atu mo e halaʻatā, ko e tatau ki he halaʻatā. Yeah. Amen. You have to work. Fiemaʻu ke ke ngāue koe. Amen. Amen. In the gospel, Jesus talk about, many of the gospel, he talk about the kingdom of God. ʻA ia ko e kosipeli pea ʻoku lahi ʻa e lea ʻa Sīsū fekauʻaki ko ia pea mo e puleʻanga. The kingdom of God is likened to a man that he give his properties, his work, he gave one the five talent, two talent, and one talent. Fai ʻe Sīsū ʻene talanoa ʻo ne pehē, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku fakatatau ia ki ha tangata naʻe ʻi ai haʻane faama pea ne So he gave them the talents. He gave them the talents. And the Bible says he went to a far country. Pea talamai ʻe he folofola naʻa ne foaki e talēniti ko ia, pea ne ʻalu ki ha fonua mamaʻo. And then he came back. Ko ia naʻa ne foki mai. He called his servants to come forward and give account for what they did. Pea ne ui e kau sevāniti koeʻuhi ke nau fai ha fakamatala ki he meʻa ko ia naʻa nau fai ki he talēniti ko ia. Remember, he's talking about his workers. ʻA ia ʻoku ne talanoa heni ki heʻene kau ngāue. He's not talking about those people outside, unsaved. No, he's talking about the churchy people. ʻOku ʻikai talanoa heni ki he kakai ko ē taʻelotu, talanoa ia ki he kakai ʻa e ʻOtua, kakai ko ē ʻoku nau ʻalu ʻo lotu. He said, "What happened?" The one that had five, he said, "Lord, I went and I get five more. Here it is." Tokotaha ko ē naʻe nima ko ē talēniti naʻa ne talaange kia Sīsū ko eni, naʻa ku toe maʻu au ʻa e talēniti ʻe nima. Pea ko ia naʻe maʻu e ua, talēniti ua. He did it likewise. He told, "Lord, you gave me two, this is another two." Naʻa ne talaange, naʻa ke foaki mai e ua, ko eni ko e ua eni kuo toe tānaki mai ki ai ʻo fā. The one he got one, he go and bury that one, that talent. Tokotaha ko ē naʻe maʻu pē talēniti ʻe taha, talamai naʻe ʻalu ia ʻo tanu. ʻO tanu ʻene talēniti. And he said, "Lord, I know you. You are." ʻEiki, ʻoku ou ʻiloʻi ko e tangata faingataʻa. And the Lord said, "Oh, okay. Take the talent from him and give it to that guy." Pea talaange leva ʻe he ʻEiki. And listen. Toʻo e talēniti ko ē mei ai ʻo foaki ki he tokotaha ko ē naʻe. Tie the feet and the hands. Ko e meʻa ke mou fai, mou haʻi e vaʻe pea mo e nima. This is his worker. Ko e kau ngāue ni, ngāue ko ē ki māmani. He was in the church. ʻO, maʻu pē ʻoku ʻi he siasi. Tie the hand and the feet. And then he say, he didn't say to just, you know, escort it there. Just throw him to the darkness. Haʻi e nima mo e vaʻe, naʻe ʻikai ko e ke takitaki fakalele atu pē ia, talamai ke lī, tokotaha ko eni ki he potu fakapoʻuli. Where there is gnashing of teeth. ʻA ia ko e fengaiʻitaki ko ia nifo. That's too strong. Fuʻu mālohi ʻo fefeka ʻaupito. But that's what happened. Pea ko e meʻa pē ia naʻe hoko. You have to work. Fiemaʻu ke ke ngāue. There's no plus nothing on here. ʻIkai ha meʻa ko e tānaki halata heni. You work. You have ke ke ngāue ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Amen. Amen. There's nothing free. ʻIkai ha meʻa ia ʻoku taʻetotongi. God cost him his son. Ko e ʻOtua naʻa ne fakamoleki kotoa, ʻa e kotoa ʻene moʻui ko hono foaki mai hono ʻAlo. For you and I. Koeʻuhi ko koe mo au. So we have to work the work that he gave us. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai ʻa e ngāue ko ia ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo tuku mai kiate kitautolu ke tau fakahoko. Mission is the heartbeat of God, and we are partnership with him. Ko e misiona, ko e mafutefua ia ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue. And we just heard from me from all the scriptures. Pea tau fanongo, pea mo tau fanongo kotoa pē meiate au mei he folofola ko eni naʻe ʻoatu. Not only that we reach out to the lost ʻIkai ngata pē heʻetau aʻu atu ki he through our mission. Fou ʻi he fakamisiona. Not only that, but Paul says, "I want to give credit to your account, to deposit into your account." ʻIkai ke ngata pē ai, koeʻuhi ke ʻaonga ia kiate kimoutolu ʻi ha fua ʻiate kimoutolu. We love him because he first loves us. ʻOku tau ʻofa kiate ia koeʻuhi naʻa ne tomuʻa ʻofa ia kiate kitautolu. So if we love him, Koeʻuhi kapau ʻoku tau ʻofa ia kiate ia, we have to love his business. ʻOku fiemaʻu ke tau ʻofa heʻene ngāue. We love his work. Tau ʻofa heʻene pisinisi. We love the lost. Tau ʻofa ʻi he kakai mole. Because that's his love. Koeʻuhi ko ʻene, That's his heartbeat. Ko hono mafutefua. He was concerned about many people in Nineveh. Koeʻuhi naʻa ne mātuʻaki tokanga ʻaupito ki he moʻui ko ia ʻa e kakai Ninive ke nau moʻui. And he need Jonah to go there. Naʻa ne fiemaʻu ʻa Siona ke ʻalu ki he kolo ko eni. That's how he loved people. Ko e fakahā eni ʻene ʻofa. Even though these people, they take captive his children. Neongo ko e kakai eni ia, kakai eni ia naʻa nau hanga ko ē ʻo fakapōpulaʻi ʻa ʻIsileli, ko hono kakai. But still, he still loved them. Ka ko e ʻOtua kei ʻofa pē ki he taha kotoa pē, ki he kakai ko eni taʻefilimanako. Through Jonah. Pea ne ʻoange faingamālie kiate kinautolu fou ʻia Siona. And likewise, he loved the lost of the world. Ko ia ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa ia ki he mole, tokotaha mole kotoa pē ʻi māmani. And he want to send his love through you and I. Pea ʻoku ne fiemaʻu ke fakahoko atu ʻa ʻene ʻofa fou ʻiate koe pea mo au. That's the mission of God, his heartbeat. Ko e misiona ia ʻa e ʻOtua, ko hono mafutefua ia. The lost to be found. Ke fakamoʻui ʻa ia naʻe mole. God bless. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻĒmeni. Hallelujah. Praise the Lord. Tonga pē naʻa vela mo ngāue, ē? Sai pē ngāue atu to e ia. Ka ne vela naʻa ke tutu e pila. Hallelujah. We are going to do our offering for the mission. We're just gonna do, as I told you last week, that this week is our mission week, and we are going to give. Naʻa ku fakahoko foki kuo ʻosi, naʻa ku fakahoko atu kimoutolu ko e Sāpate ko eni, ko ʻetau Sāpate misionē. Amen. And we are going to give, there are two work that over in Fiji. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻe ua ʻi Fisi. That we are going to also give and support. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau foaki mo tau tokoni kiate kinautolu. Hallelujah. And one of them, they are in the process of building a church building. Taha ʻo e ngāue ko eni, ʻoku nau lolotonga langa falelotu. In Fiji, and the other one, they are also in the same process, and they are reaching out to other parts of Fiji, one in Vanua Levu, one in Viti Levu. Pea ko e tokotaha, ngaahi taha, ʻoku nau kamata foki mo kinautolu ke langa siasi pea ʻoku nau ngāue leva ki he tafaʻaki, konga taha pē ʻo Fisi ke fai ki ai e ngāue fakamisiona. So one will be in Viti Levu. Ko e taha ʻi Viti Levu. And one in Vanua Levu. Pea ko e taha ʻi Vanua Levu. Hallelujah. Praise the Lord. So I'm going to ask Noah to come, and Noah is the secretary and treasurer for the mission. Kole kia Noa ke haʻu ko ia, ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa ʻetau misiona, talēkita ia ki, amen. Praise the Lord. Kole ke tau lotu ʻo tāpuakiʻi e foaki. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e foaki mau fakahoko ʻi he efiafi ko eni, ko e fakatatau ʻOtua ki hoʻo folofola kiate kimautolu ʻEiki. Mau fai ʻa e tokoni, mo e foaki ki he ngāue, ʻEiki, mo e fanga tokoua ʻi Fisi. Mau lotu kiate koe ke tāpuakiʻi ʻa e paʻanga ko eni, tuku ke hoko ia ko e tokoni kiate kinautolu, mo langa, mo fokotuʻu ho puleʻanga, ʻEiki, ʻi Fisi. Pea mau fakafetaʻi kiate koe, ke langilangiʻia pē ho huafa, ʻia Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Haleluia. Sai, faingamālie ko eni, kimuʻa ke tau tuku, ko ʻetau ʻOhomohe, fakahoko ai pē ʻetau A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, if you bear his name, sing the song forever to the Lamb.